Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma, dìní taq nø 2 Korintu lèga 4 to 16 ciq kèní 18 ciq yv̀ng, Shvgùn Zàywà 31 to 6 ciq yv̀ng, vdùng taq vl we Gvray mòngkàrì svng dvshv̀nglv́m íe. Wervtnø nøngmaq nøt mètitni, nøngmaq shagóng nø shvyǿng mv̄nshì we ínìgø, nøngmaq pvlàcè góng nø tiqni nø tiqni angshv́r vpo mv̀nshìe. Kadø íe wani tiqlvngcè dvpvt wa dvshàì lòng nø nøngmaq dvpvt shvbóng mvtǿmshì we dvciq lvpat ngùrdvgùng nàpoa lóngòe. Nøngmaq nø neí yv́ngshìrì svng cv̄nì we nø mø̀í, mvyv̀ngì rì svng le cv̄nì we íe. Pàwálv́m wani neí yv̀ngì rì nø tiqrvtø̀cè dvpvt wa í nø, neí mvyv̀ngò rì nø dvciq lvpat zv́nò lòng íe. Nònggùn dèkv́ngshìnøng, nvrø̀m dètéshìnøng, angmaq svng svre gø mèsvrenøngni, nøt gø mènàmvtnøngni, kadø íe wani, nøngmaq nvng tiqdø di pè nø namaq Gvray íe. Angí namaq svng kadvgvp gø mègol mèlv́ng ránønge a lòe. Gvray nø ngà gálòng nvng ngà chutchv́nglv́m tvrà èǿnge. Kagǿ svng gø ngà mvsvring. Gvray nø ngà gø̀nshaq gv́rshú í rvtnø kagǿ svng gø ngà shø̀r mvwv́ng. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m mvnøng. Shvngbe svng oqà.